Ntxhais Vib Das no noj kua txob mas ntsej muag liab ploog xwb na. Keej tiag li cov me nyuam tiam tshiab no mas kua txob los ntsw tib si noj li, keej heev li. Vib Das, koj ntsis na, kua ncauj kua ntswg nkaus xwb. Heev tiag tiag. Xej theb xej vaj, thaj xej thaj pheb. Tub tes coj mus yaim tib si os. Me ntxhais no mas heev tiag tiag. Kua txob ntsim npaum cas los ntxhais no nploj xwb os, ntsej muag liab ploog xwb, hwv si laws xwb. Keej tiag li os tus no. Heev tiag tiag na. Kua txob keej tiag. Yaim peb nti tib si os. Keej tas tas li. Qab tiag tiag li. Txhais los tib si os. Rau kua txob ntxiv rau sob. Noj kua txob tau lawm thiab no ntshe kiag li.